Adam Mickiewicz. Świteś. Fragment. Ktokolwiek będziesz w nowogródzkiej stronie do plużyny Ciemnego Boru wjechawszy, pomnij zatrzymać twe konie, byś się przypatrzył jezior. Świteś tam jasne rozprzestrzenia lona, wielkiego kształcie obwodu, gęstą po bokach puszczą oczerniona, a gładka jak szyba lodu. Jeżeli nocną przybliżysz się dobą i zwrócisz ku wodom lice, gwiazdy nad tobą i gwiazdy pod tobą i dwa obaczysz księżyce. Niepewny, czyli szklana spod twojej stopy pod niebo idzie równina, czyli też niebo swoje szklane stropy aż do nóg twoich ugina. Gdy oko brzegów przeciwnych nie sięga, dna nie odróżnia od szczytu, zdajesz się wisieć w środku niebokręga, w jakiejś otchłani błękitu. Tak w noc, pogodna, jeśli służy pora, wzrok się przyjemnie uludzi. Lecz żeby w nocy jechać do jeziora, trzeba być najśmielszym z ludzi. Bo jakie szatan wyprawia tam harce, jakie się larwy szamocą, drże całe, kiedy bają o tym starce i strach wspominać przed nocą.